Egutu mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ma na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai law. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, anhte a asak hkrun lam hpe dai mungga hte gaw gap sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe ga saw mayu ai re. Shawng ningnan ja chyum ga langai hpe hti na nngai. Pru Ma Wa laika daw kaba 14 daw kaji 14, Yehowa nanhte hpang maga gasat ya na ra ai, nanhte gaw azim sha she nga na rai myit dai, ngu nna amyu masha ni hpe tsun wu ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte shinggyim masha ngu nna asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, yak hkak ai lam, jam jau ai lam, amyu myu anhte kaw nga na re. Shinggyim masha gaw asak 100 ning she n lu pra timung hkang gaw 100 n ga hkra, anhte kaw hparan ra chye ga ai re. Timung dai ni anhte tsang n ra ai. Anhte hpang maga Karai Kasang tsap nga ai ngu hpe dai ni anhte hkap la kamsham na grai ahkyak ai. Ya Karai Kasang gaw law la ai Israela kashu kasha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa ai. Shaning 430 ning mayam yam ngut ai hpang, Karai Kasang gaw Mawshe hpe jai lang nna, law la ai amyu masha ni hpe woi wa ai. Ndai gaw Karai Kasang a masing rai nga ai. Israela kashu kasha ni gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de, lingyi myit lana myit jan hte sha shanhte shang sha lu ai n rai nga ai. Shanhte hkawm wa ai lam ni, shanhte jam jau wa ai lam ni gaw loi gaw n loi bungli rai nga ai re. Tim tsawra nu wa ni e, dai ni anhte hkawm sa hkrun lam hta mung, myit ru myit yak ai lam, jam jau jam hkaw hkrum ai lam nga wa yang myit hkum daw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Israela hpe bau sin ai wa, Israela hpyen dap hpe makawp maga ai wa, Israela kashu kasha ni hte rau rai nga ai wa gaw, dai ni anhte hte mung rau rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte kamsham nga na grai ahkyak ai re. Israela amyu kashu kasha ni Hkanan mung de shanhte hkrun lam hkawm ai, zaibru jang re, jan grai ja ai i, shanhte matu gaw manu mana kaba la ai mayak mahkak rai nga ai. Ya shanhte ni pang lai du ai shaloi, law la ai masha ni kaning di lai di na, hka chye hpung yawt ai ni mu lawm na, hka n chye hpung yawt ai ni mu lawm na, hpang de nhtang na nga jang gaw, Hparao hkawhkam a hpyen dap kaba gaw shanhte hpe gasat kau na matu, sat shamyit kau na matu, du kaput bang wa mara ai. Panglai de kanaw lai na nga jang gaw, ndai gaw shanhte matu gaw tye dwi, shanhte matu gaw lup wa rai nga ai, lup nhkun rai nga ai. Mauhpa e, lapai lahkra hprawng na lam mung n nga, masha langai lahkawng nga yang, ga kata gan kanaw bang mat tim mai, shara kaw ha tim masa makoi mat tim mai, rai timung, law la ai sen lam re masha ni hpe gara hku woi wa na, rai timung, Karai Kasang tsawra nga ai ngu hpe Mawshe atsawm sha chye ai. Karai Kasang gaw hpa tsun a ta? Yehowa Karai Kasang, ngai nanhte hpang maga nga ya na, nanhte hpe ngai gasat ya na, nanhte azim sha she nga mu, nga na Karai Kasang ga tsi jaw ai. Karai Kasang gaja wa nan Israela kashu kasha ni hpe karum ya ai. Shanhte ni hkawm ai hkrun lam mahkra hta Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai. Shaning 40 ning na jang, shanhte ni gaw grai pyaw ai nga chyu hte lagat jahku ing ai Hkanan mung hpe shang sha lu ma ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte hkawm wa hkrun lam hta myit n daw ga, Karai Kasang hpe mara n shagun ga, aten ladaw da ai aten du jang, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw na re. Dai chyeju gaw jahkring mi sha n rai, prat tup nga mu nga mai nga grin ai chyeju rai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni anhte Yoba asak hkrun lam hpe yu ga. Yoba ngu ai wa gaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa re, pyaw ai wa rai nga i. Sut su nga mu nga mai lam hta mung tsun n ra hkra Karai Kasang shi hpe chyeju jaw ya ai. Kashu kasha grai tsawm tsawm re jaw da ya ai. Madu jan mung tsawm sai i tsawm sai Karai Kasang jaw tawn da ya ai. Dusat du myang sali wunli grai law lu ai wa rai nga ai re. Rai tim, Yoba tsun ai gaw hpa baw nga ta nga yang, Yoba laika daw kaba 23 daw kaji 10 hta, shi mahtang ngai htinglet hkawm nga ai lam chye nga ai, ngai hpe dinglik yu yang, ja jet zawn ngai pru na nngai, nga tsun ai. Dai ni anhte hpe hpan da Yehowa Karai Kasang gaw anhte gara hku htinglet hkawm nga lam mahkra hpe chye ai wa rai nga ai re. Dai majaw Yoba gaw, ngai hpe dinglik yu yang ta, ja jet zawn ngai pru na nngai, nga. Dai ni anhte shinggyim masha langai mi asak hkrung hkawm sa ai ahkying aten hta, wan shinglet ntsa hta hkawm ai hte bung ai re. Ja jet lu na matu, wan shinglet galip ai lam hpe hkam ra ai i. Dai ni, wan galip ai, i, gas wan hte ja hpe nat ai, ngu gaw, dai ja hpe jahten ai n rai nga ai. Dai ja hpe e ja jet tai na matu, ja kaw kap ai hkagwi ni hpe nat jahten kau ai, n san n seng ai mahkra hpe kashin kau ai she rai nga lu, tsawra nu wa ni. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung tengman ai awng dang lam lu la na matu, anhte mung wan shinglet hta hkawm sa zawn nga anhte hkam sha ra na re. Rai timung, anhte yak hkak ai lam, jam jau ai lam, yawn hkyen ai lam ma jang, Karai Kasang gaw anhte hpe awng dang ai chyeju anhte hpe jaw na re ngu hpe anhte kam nga ga. Yoba gaw Karai Kasang hpe tsawra ai hte rau Karai Kasang hpe n shut ai wa rai nga. Satan gaw shi hpe degree htum hkra chyam timung, shi Karai Kasang hpe n nyet ai re. Jam jau magang, Karai Kasang hpe ahpum magang, jam jau magang, Karai Kasang hpe manoi manat magang re. Jahtum hta shi hkawm wa hkrun lam dinglik yu ngut ai hpang, wan shinglet hpe lai di ngut ai hpang e, Yoba gaw Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju htam lahkawng lu la ai, ngu hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mung Karai Kasang kaw na shaman chyeju htam lahkawng lu la na re yaw. Dai ni anhte hkawm nga hkrun lam Karai Kasang ntsa hta sadi dung nga ga, kaning rai timung, Karai Kasang hpe n nyet ai sha asak hkrung nga ga, wan shinglet hpe lai di ngut jang, anhte gaw ja jet tai nna, Karai Kasang man a htoi tu nga ai ni, Karai Kasang kaw na tengman ai chyeju nga mu nga mai chyeju majing mung anhte lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Isaya laika daw kaba 41 daw kaji 10 hta, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang et, ngai na Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, kaja wa ni a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai, da, hpe gara hku n-gun jaw a ta, hkum hkrit, ngai nang hte rau rai na nngai, hkum tsang, ngai na Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja ya na, ngut ai hpang e karum na re, da, kaja wa ni a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw ya na re. Ndai gaw Karai Kasang a ga sadi rai nga, dai ni mungkan na mayak mahkak jam jau jam hkaw lam mahkra gaw, anhte matu manam she re yaw, tsawra nu wa ni, aten ladaw da ai nhtoi du jang, dai ni mahkra tsai mat wa na re. Karai Kasang a ga sadi gaw prat tup grin nga ai, ngu hpe dai ni anhte kam nga ga law. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 30 daw kaji 5 hta, shana e hkrap ngu hkrap ngoi ai gaw, shang nga timung, jahpawt e mahkawn mangoi shara rai nga ai, nga tsun ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte yak hkak jam jau jam hkaw hkrum timung, myit hkum tsang yaw, anhte hkrap ngu hkrap ngoi ai gaw shana kaw sha rai na re, matsan mayan mung shana kaw sha rai na re, ndai ni gaw manam rai na re, nhtoi htoi jang anhte shakawn lu na re, nhtoi htoi jang anhte kabu lu na re, nhtoi htoi jang anhte nga mu nga mai chyeju lu la na re. Dai ni anhte jam jau nga lam ni mahkra gaw lani mi na ahkying aten hta, Karai Kasang wan hta shakawn lu ai ni anhte tai lu na re. Kaning rai tim, myit n daw ai sha Karai Kasang hta manoi manat nga ga, shing rai jang anhte gaw Karai Kasang kaw na kup tsup ai chyeju mu lu la na re. Ya dai ni anhte mungkan ntsa hta asak hkrung hkawm sa wa shaloi, yak hkak ai lam, jam jau ai lam law law nga na re rai timung, anhte mayak mahkak hpe anhte ni yu nna myit n daw ga, Karai Kasang hpe yu ga, Karai Kasang hpe yu jang, dai lam hpe nang hkawm lu na re. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 14 daw kaji 30 kaw hti yu ai shaloi, Petru gaw hka ntsa kaw lam hkawm i. Rai yang gaw, shi gaw, hka leng hta wa hpe yu jang, shi hka de lup bang wa, Yesu hpe bai yu jang, shi gaw hka ntsa kaw lam hkawm ai wa tai wa lu ai. Dai majaw, dai ni anhte mung asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, mayak mahkak hpe hkum yu, makau grup yin hpe hkum yu, mayak mahkak hpe yu, makau grup yin hpe yu jang, anhte a asak hkrun lam gaw dai kaw lup wa chye nga ai re. Karai Kasang hpe yu, Yesu Hkristu hpe yu, Yesu Hkristu hpe yu jang, anhte dai mayak mahkak hpe le di lu na re. Petru gaw hka ntsa e hkawm lu ai wa tai wa zawn, anhte mung dai mayak mahkak kaw hkawm nna awng dang lu ai ni tai wa lu na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu ai re. Ya Yawsep a asak hkrun lam hpe yu. Yawsep gaw kahpu ni a n chyu n dawng na shi hpe dut sha kau ai. Aw, yak hkak jam jau jam hkaw ai lam law law shi tawt lai ai. Shi hpe n tara hku na tara jawat na hkyuk htawng kaw rim bang kau ai. Myit n daw ai Karai Kasang hpe n nyet ai, yak hkak magang Karai Kasang hpe, ahpum magang, yak hkak magang Karai Kasang hpe tsawra magang. Hpang jahtum hta shi gaw ja jet tai nna, Egutu mung hta e nambat lahkawng kaba dik ai, ningbaw kaba tai wa lu ai re, Karai Kasang gaw shi hpe dai hku shagrau shawt ai. Dai majaw, dai ni yak hkak ai lam mahkra gaw Karai Kasang e tawt lai ga, yak hkak ai hpang e Karai Kasang kaw na chyeju anhte lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte hkrum hkra nga mayak mahkak, dai ni mungdan n simsa ai lapran, hpaga yungga, n hkya hau ai hpaga yungga lam hta masan n sa myit n daw ga, anhte Karai Kasang man hta hpu di di ga, anhte Karai Kasang man hta hpu di di jang, dai mayak mahkak gaw lani mi anhte shawng hta hpu di di wa ra na re. Anhte shinggyim masha man hta hpu di n di ai sha, Karai Kasang man hta hpu di di nga jang, anhte gaw awng dang lam lu ai ni rai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte makam masham laknak n mai jahkrat ai. Ya anhte shanglawt mahkawn pyi nga li, shanglawt n lu dingsa anut na nga e. Anhte gaw laknak n jahkrat na ga ai, nga, dai ni anhte mung makam masham hta laknak n mai jahkrat ai re. Kaning re ru yak jam jau ai jam hkaw hkrum wa tim Karai Kasang hta noi nga ga, Karai Kasang kaw noi nga jang, anhte gaw asi law law si wa ai ni tai nna, Karai Kasang kaw na chyeju lu la na re. Yak hkak wa ahkying aten hta anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, htinglu htinglai ai hku nna mayak mahkak hpe le di ga. Dai ni mungkan ntsa hta hkrak dik ai laknak gaw akyu hpyi ai lam re. Karai Kasang hte matut mahkai akyu hpyi jang, n hpaw lu ai chyinghka hpe pyi gaw hpaw lu ai master key rai nga ai re. Dai majaw dai ni akyu hpyi ai lam gaw, pat ta chyinghka hpe hpaw lu ai master key re ngu hpe dum ga. Kaning rai yak hkak jam jau jam hkaw hkrum wa timung, Karai Kasang hpe n tat kau ga. Dai majaw, Hpilipi laika daw kaba 4 daw kaji 13 hta anhte hpe ndai hku n-gun jaw da ai re. Ngai hpe n-gun lagaw sha ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai da. Dai ni anhte hpe n-gun lagaw sha ya ai wa Karai Kasang re. Dai majaw anhte gaw lam shagu hpe hkam lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 33 hta, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e n ni n kri hkrum sha myit dai. Rai timung, dakring daklang rai nga mu. Ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu wu ai. Dai ni anhte jam jau jam hkaw hkrum nga lam ni mahkra a matu Karai Kasang gaw anhte hpe wudang ntsa hta anhte a matu awng padang jaw ya ai wa re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw anhte a matu hkrung rawt ai wa, mungkan hpe dang kau ai wa re. Shi hpe hkap la kamsham lu ai gaw anhte a matu sum ai ngu n nga ai, amyat ngu ai sha nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, dai Karai Kasang hta shimyet shingbyi let, akyu hpyi ai hte anhte tawt lai ga. Dai ni anhte ja jet tai lu na matu gaw, yak hkak jam jau ai lam ni hkrum na re, aja gaw ja jet tai lu na matu, wan ntsa gaw galip ai hpe hkam ai. Yoba mung shi a asak hkrun lam hta yak hkak ai lam hpe law law lai di ai. Dai majaw Yoba gaw kaning nga ta? Ngai hpe dinglik yu yang, ja jet zawn ngai pru na nngai, nga. Shi mung, yak hkak ai lam mahkra hpe wan shinglet ntsa hta hkawm ai zawn nga hkam sha lai ngut ai hpang e, ja jet zawn dan pru nna, shaman ai chyeju htam lahkawng lu la ai re. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung Karai Kasang kaw na tengman ai chyeju lu la mayu jang, anhte yak hkak ai lam hpe lai di rai na re, ndai yak hkak ai lam hpe lai di ngut jang, anhte awng dang na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Dai ni mungkan hta lu su nga mu nga mai ai ni a shingdu labau hpe yu yang, grai pyaw ai hku na lu su wa ni n rai ma ai re. Yak hkak wa lam law law hpe lai di ai. Kaning ngan e myit ru myit ra lam hpe lai di ai, jahtum hta she shanhte awng dang ma ai re. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang mungga hte n-gun la rai nna, anhte asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.